a'i chynnwys a'r hanes i ebargofiant. Mae Jill Evans nawr yn mynd i ddweud wrthyn ni be ddigwyddodd a sut deithbwyd o hyd i, ac os oes rhyw gwestiynau chi eisiau gofyn, dwi'n mynd bwyntio chi'n at Craig Owen sydd yn gwybod y cyfan. Ond nesa at Jill i ddod â ni o'r dyddiau hynna hyd heddiw mewn 5 munud, Jill. Diolch. Diolch yn fawr. Dwi'n gweithio, ie. Wel, mae pawb yn cael ei ysbrydoli gan y stori hon, a dydyn ni byth yn blino o ailadrodd y stori chwaith. Ar ôl colli cymaint yn y rhyfel, roedd menywod yn benderfynol na fydden nhw byth yn gadael i'r fath gyflafan ddigwydd eto. A gwelwyd sefydlu cyngrair y cenhedloedd fel ffordd o rwystro rhyfel arall. Roedd cefnogaeth yr Unol Daleithiau yn hanfodol a doedd America ddim am ymuno. Felly penderfynodd menywod Cymru apelio yn uniongyrchol at fenywod yr Unol Daleithiau. Roedd yr apel yma yn hollol unigryw, y tro cyntaf, yr unig tro erioed falle, i fenywod cenedl apelio at fenywod cenedl arall dros heddwch. Mae'r ddeiseb yma yn un rhan mewn darlun anferth o fenywod yn gweithredu dros diarogi a dros heddwch dros y degawdau. Ac un elfen sydd yn gyffredin iddyn nhw i gyd yw'r ffaith eu bod nhw wedi gwreiddio mewn cymunedau lleol, yn cynnwys menywod o bob oedran a phob cefndir. Mae'r lleisiau'r menywod yn cael eu clywed o eu cartrefi, eu strydoedd, pentrefi a dinasoedd. Mae yna lawer iawn o bethau yma yng Nghymru i atgoffa ni o'r rhyfel. Ond mae'r stori heddwch yma wedi bod yn gudd tan yn ddiweddar. Y gwaith o paratoi ar gyfer camlwyddiant y rhyfel byd cyntaf yn y deml heddwch yng Nghaerdydd oedd wedi troi lan clawr yr apel yma yn 2014. Dyna oedd man cychwyn taith hir i ddatgelu'r hanes. A fel rydyn ni wedi clywed, cyflwynwyd y ddeiseb i fenywod America yn 1924. Cytunwyd pryd hynny y byddai'n cael ei gadw yn y Smithsonian yn Washington. A fanna oedd e o hyd, ynghyd ar gist dderw fawr. Rydw i yn aelod o'r grŵp Heddwch Nain Mamgu, grŵp bach yng Nghymru ac yn America fel chi wedi clywed. A syniad Heddwch Nain Mamgu oedd dod â'r partneriaeth hawlio heddwch at ei gilydd. Cydweithio unigryw rhwng y Llyfrgell Genedlaethol, yr Amgueddfa Genedlaethol, y Ganolfan dros Faterion Rhyngwladol yn y Deml Heddwch, Archif Menywod Cymru ac eraill o dan arweinyddiaeth ein Academi Heddwch Newydd, a gyda chefnogaeth ariannol Llywodraeth Cymru a'r Loteri Treftadaeth. Trwy ymdrechion y partneriaeth, mae'r ddeiseb erbyn hyn yn ôl yma yng Nghymru, yn y Llyfrgell Genedlaethol, a diolch o galon i'r Smithsonian am ei gadw yn saff ac am ei roi fel rhodd yn ôl i'r Llyfrgell yng Nghymru. A mae ddeiseb yn cael ei pharatoi ar hyn o bryd ar gyfer ei digito, felly bydd unrhyw un yn gallu ffindo aelodau o'r teulu. Fe fydd angen cymod sylweddol, wrth gwrs, i ddigito bron 400 o filoedd o enwau. A dyna pam mae'r papurau yma yn mynd o gwmpas heddi. Rydyn ni angen eich help chi. Lot o help. Ond cofio, dyw e ddim byd i gymharu ar gamp o gasglu'r enwau yn y lle cyntaf, cam mlynedd yn ôl. Mae'r partneriaeth yn paratoi cynllun ar gyfer y flwyddyn yma yn cynnwys gwaith cymunedol i rannu'r hanes ac i wneud yn siŵr bod pob cymuned ar draws Cymru yn gallu chwarae ran yn y stori. Fe fydden ni yn trafod ystyr heddwch yn y misoedd i ddod. Petaswn ni'n llunio deiseb yng Nghymru heddi, apel cyfoes.
Am beth fyswn ni'n gofyn? Am ha ffordd gallen ni ddylanwadu ar wledydd eraill i weithio dros heddwch? Sut rydyn ni'n creu Cymru fel cenedl heddwch? Dyna'r math o gwestiynau rydyn ni eisiau trafod gyda pobl ar draws Cymru. Mae'r menywod wedi ein ysbrydoli wrth gwrs, ond mae rhaid i ni wneud mwy na nodi a chofnodi eu camp aruthrol mwyn talu wir deunged iddyn nhw. Mae rhaid i ni hefyd weithredu dros Gymru heddychlon a chyfiawn a dros byd heb ryfel fel gwnaethon nhw. Diolch. Wel, dyna ni, dyna chi wedi cael y stori.